Láháin thuaidh gwanga sé tuairteáid. Tá sé go hálainn. Tá obair san deannar mu muí agéideanna. Tá anan agam. Cur an pizza. Anan pizza? No. Má anan. Caithimid má anana all arás. Is teach sa fórán gachtainna. Ní éiceann muid ach búr na Fharraige Dhomhain. Tastíonn arhain agus ó mamig eile agus reptiúla. Anseo sa 100 méadar tá solas agus teas. Is anseo a chónaíonn an chuid is mó anmhíthe na Fharraige. Tugtar zón tholas na Gréine ar seo. Ach tá an airge dain, an dain. Déitá slíomh Everest a chur go héasca faoin uisce sa Trenche Mariana. Dá bhéad a haon tú síos, sé is lú solas agus teas atá an. Seo son an rachcholis. Ach bheidh ina airt céibhéad anmhíthe a chónaíonn an. Is cuma cé có mór tú tá rud éigin eile sa tuairt. Tar éis 1000 méadar, taon muid isteach i zón an meania. Níl éon solas agus tá an brú an ord. Is gná éasc é an blab éasc, hí san seo, ach nuair thagann sé amach as an uisce, tá sé anna difriúil. Tá sé códúircha go ndéanann cuid anmhithe a solas féin. Tug sé bith lomrach ar seo. Ach bí corma cén solas a leanan tú. Hí sig bun na Fharraige tá sé cosú le planéid eile. Ach fós an seo tá anmhíthe aisteacha an. Ihin cuid acu sneachta mara, písaí beaga bia a hitin tríos tríd an uisce. Tá lán rudaí hí san seo nach bhacha aondaine go fóil. Ó fich, an tannen. Brenn sin SpongeBob? Fágaí mé é. Níl achar sorm níos mó.